Ceithir cúig táid beo dí riamh bhíonn an seo ag léamh na nuaíochta as Mériceá don 28ú lá na nollag 2018 de híine. Blé lá sanna a bhama sé an 8ú lá fichiid blé lá a bháthair. Bhfuil sé mór scéal an léinneomh sa Wall Street Journal ná an rúis. Níl sagam an féidir leat na trúpaí rúiseacha eiceáil an seo agus iad ag dáile cabhrach síbhialtaí sa tíre. Nis ní bhaineann an scéal seo leis rúis an éachar ach le Mériceá an túachtar an Trump le déanaí go raibh sé geistigh na Stáit Aontaithe cúlú as sa tíre. Agus ar nó tá riméad ar an rúis. Tá siad sanna ghearra an ceantar tionchar sin leathnú atá acu sa meán airthar agus dá réir sin seo chiad trúpaí rúiseacha ag dáile cabhrach ar mhuintir na Síria agus ag Spáinne cé tá ceannas. Airgeadas Stuck. Tá sé bhí sé in Iraq le 7 nóis agus tá na Stuck le tamlanús ag tóinteáil is rád agus íseal. Tá trádáil fiáin agus seo rud a chuir an áthas ar a Wall Street Journal. Fachas Stuck gormlis gas freaba an teachtan seo. Sé sin ag teachtan ír nó teacht chacu féin agus an méadú bhómhíach a riamh an lá. Hála lúsca níos mó ná 850 pointe sa Dow Jones inniuh. Agus is faoise bheith seo de inéisiteoirí tá bascaí ag an rec Stuck ba bhó a hála ón dhearchéim airgeadas téim leonóhin. Rí na Haraba Sáidí. Tá an rí Salman géirí frappa a chur faoi MBS a bhacan, ní chuimhneam an MBS a bhacan nó ní ach cuma. Tá MBS faoi bhrú bhíoltanach tar éis feallmhara Jamal Khashoggi in Istanbul mína róhin. Agus má bhúiltear rémas MBS
tití an Arab hádach as a chéile. Mar sin tá Salman I gcéirí MBS a láidirú é neartú tóine a chorán. Had eile, Leanní mé raibh. Scéalta eile an dá bhfuil leabhar me faoi. Tá drilleála sceall ola sin iarhéisceart ag táirgiú an méid sin gás nádúra gúil siad sásta é a thuirt mar bhrontanas. Tá Cinn focail atá bhaim caithfidh mé lorgan seo. Anyway, leis céanna scríofa me síos an seo é. Gan an focail sin a chluisean tú ach nach nósáitin tú. Tá airnáil technoliacht in Síne ag tuairteáid dhrionscrúdú rialtais tríis a bheith tríis leas a dhéanamh agus a bheith faoi bhlá rís sin leas a dhéanamh bheith faoi bhlá. Tríis leas a dhéanamh den as rialúcháin ó Beijing. Ok. Céir eile. Salman ag treisiú sé MBS a bhac níl. Agus tá sé ag géirí deireadh a chur leis an Bhíagam míohain agus tá sé rád achar ach níthe iarmhairt iarmhairt an focail a bhí bhaim agus droch iarmhairt a feicim an seo. An droch iarmhairt bhainean le scríomh droch iarmhairt síos an seo. Droch iarmhairt a bhainean le feallmharú Jamal Khashoggi an tasaíontach a mharaigh rialtas na Harab Sáidí. Níl éon phleananaí ag na Stáit Aontaithe I dtíobh garastún a bhí curthair leathtaobh don Tuairisc. Agus gan phleananaí sin bhaidh sé níos éasca don Íráin a chuid cumhachta a heilige sa Tíre. Tá reachtóirí in Ohio rís 100 únéireacht gunaí éascú trí veto an gobernóra John Kasich a chealú. Strúa sin. Éiliú sa tín, nó camiléireacht sa tín, tá cuairt sa réis effigioch fásníise chur I brísún don dá híal as éiliú agus camiléireacht. Mar crochéú gur thug sé breabanaí ó dhuine dar banam gú. Tá an Indinéis tréis an ceantar buail a leathnú
timppel volcáin atá ag bruachta grísaí. Volcáin dal in scéal chuthaí tsunami agus a chur isteach frácht air na tíre sin. Tharla ráig búmála sa réig le déanaí agus tá faitís an rialtas go bhfuil grúpaí orbacha anrialach á monó. Cólachtaí gáis agus scealgáis. Ruirt me se alle bit go cheart am gás ará. Se scéal as Georgia, Albany, Georgia, agus an Phoebe Putney Health System, no chorus scientist doch Phoebe Putney. Agus an chi ina bhfuil na hospidéal sa chorus seo ag chur brú mílteach rochtúirí tíreorachaí a chuineáil is dis chorus. Chealahí hospidéal cleachtais chúram phríomhúil. Agus anis tá sé ag chur brú na cleachtais seo obráidí MRI anna testanna agus le héad a chuineáil istí sa chóras. Mar tá tarlóin seo nó dheisí, tá na chórais sláinte seo ag leathnú amach agus ag ceannach sús cleachtas beaga atá in dheissin cócheangailte nó cleannathe leis a gcóras. Ní chiallaíonn sin go gatha siad na heitseoirithe a chuineáil sa chóras ach tá ar an chur brúarb é dhéanamh. Cardiolaíocht, inscópachtaí ar an drólan, teirip orlabhra, mana bhfuil an scíor eitióirithe sásail tétar i deaghail leis na cleachtais. Ní máile man corchaige seo. Ach, well, níl sagam bhain sin de héan. Leanna mérai. Ailteachta gus torcmahs, maide. Túr na Hampshire, de réir na nalmanach. Tá sagad le fada, tá sagad dawn go bhfuil rá almanach mhór in America. An Farmer's Almanac agus an Old Farmer's Almanac. Agus tá dá teán, tá dá leabhar ag tuairt léargus éagsúla ar an aimse, go hiomlán éagsúla ar an aimse im líana. Dear an Old Farmer's Almanac in Harngreacht aimsire go mai aimsir yes shave agan ach dear an Farmer's Almanac go mai gefri chófórsin agan go mai na fiacla ag chnaga. Se seo ag chothú deisil I measc leantóirí na nalmanach. An focail desa nó focail sinúla. Well, má séidir le seasa rud agus tú I lár eile is laftána nó dreapa beidir nó fargán agus sin focail ba cheart a bheith ham. Laftán, dreapa nó fargán.
Má tá na daoine ceanna sa cheantar ceanna, beidir go bhéaltaí go háide más rud saoirge go bhéidir go bhéaltaí íomh chríoch a thuirtear. Má sé, bhí muid a caint faoi MBS cúpla nóiméad ó shin, agus tíochtaí a focail tíornúil úsáid dá chorcha go rialtas. An tugann muid sliocht fáistí ar báistí? Tugann. Agus páistí fáistí ar báistí. Míl. Well, snáfan sé san isce más míl mór ach an míl agus feithid, is agam. Ma dhéanann tú rud go cheannchomhairmeach dhéanann tú go cáréiseach. An cóireú agus iiriúnú. Iiriúnú má tá tú a dhéanana iiriúnach do rud a cínt. So beidir cóireú is fearr más scanna nó leabhar. Achoimriú. Cad í tifriocht idir achoimriú agus achoimriú? An brat agus fáling? Sílim gur bonn. An sífra nó chorachán agus siagaí? Sort. Má tá tú a gobar gan éon cháine íoc, tá tú a gobar faoi chain. An cúlú agus téaltú? Sílim gur bonn. Básmharacht. Sin an chuincheap a míonn tú ag smaoine bhéir má bhíonn tú ag smaoine faoin bhás an támar fad. Má tá tú glúiseacht go ceart ingearach, tú glúiseacht sa trú sin. Os dócha sa trú sin. So sin iad má ocail nuad an lá seo, críocht nó iménis, agus gcuithí mé rath dé oribh go léir, súile agam go mbeidh muid a caintear ríis sa a bhad, idir an dálín rath dé.